Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian Rusbik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan crusade voi hnihnak pe ṭhan lai i Filipi cauk kan cawnmi chungin zarh hmaisa ah dal khat in dal thum dal thumnak cang khat in 11 tiang kha kan lim i nihin ah tuzaan ah hin Dal thum caang 12 nakin kan thawk lai i 21 tiang Kawltung lei tlaih in ka tli timi si lai tlangtar ah Kawltung lei tlaih in ka tli ti kha si. Filipi cakuat kha ka chim cang bantukin tlawmpal te kan van fianter ṭhan lai i Paul nih thawngṭha a chim ruangah tlaihkhih a tong i thong a tla i harnak tampi a tuar i Cu thawngṭha chim rianṭuan cu Paul nih ai hmaithlak pengmi, ai tinh pengmi si caah cu ai tinhnak lei rian a ṭuannak cu a ṭuanmi rian hi fiang tein a hngalh caah rian ṭha tiah a ti. Cu rian ṭha a ṭuannak chungah Filipi mi hna nih thong a tlak ah siseh, a luat ah siseh, an neihchiah chawva siseh, an thazaang siseh an rak bawmh tawn i Cu an rak bawmh tawnnak chungin thonginn chungin lawmhnak ca a hei kuatnak hna kha si. Kan chim voi hra lawmhnak thonginn chungin harsatnak in kuatmi ca a si nain lawmhnak cakuat tiah an rak ti tawn ka ti kha. Cucaah kawltung lei timi cu kan i tinhmi lei tinhmi lei in kan tli timi te kha Cu kan i tinhmi chungah cun zeitindah hlawhtlinnak kan hmuh lai ti kha kan i ruah dingmi si lai i caang 12 ah ka rel colh lai. Hi thil ah hin ka tlam a tling cang ti a si lo i ka tling cang ti zong a si fawn lo. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu cu Khrih kha a si caah cu thil cu ka ta a si khawh nakhnga kaa zuam lengmang. A donghnak hi ka chimmi ah khan dinnak taktak ti kan chimmi si. Paul hi Judah biaknak tangah a rak um lio ah Farasi tiang a rak si. Cu nih cun Judah biaknak in Pathian lungton tim in Moses nawlbia vialte kha a rak zulh timi cu zulhnak ah cun soisel awk um lo tiang in a khukṭhi rual hawi lakah siseh a miphun lakah siseh soisel awk um lo tiang in Paul kha a rak felmi si. Sihmanhsehlaw cu lio i felnak a neihmi cu Paul amah nih nawlbia a zulh khawhnak ruangah mi fel. A zulh khawh caan paoh ah mi fel. A zulh khawh lo i a buar ve sual si le a rak fel cianak vialte kha a dih lai i mi fel lo si ṭhan ko lai. Cucaah Paul nih a chimmi cu a hlan i ka rak neihmi felnak kha cu a ti. Minung lei in a chuakmi felnak, nawlbia zulhnak ruangin a chuakmi felnak a si. Atu cu cu bantuk felnak kha si ti loin atu i kan neihmi felnak hi cu fel khawh caan paoh i mi fel, fel lo caan deuh paoh i mi fel lo ah ti si ti loin van kan va kai khawhnak dingah cun a ti. Jesuh Khrih felnak in a khatmi thianhlimnak in a khatmi cu misual kan caah a thi i vailam i thihnak thawngin pa lungthin i misual kan sinak le sualfa kan sinak vialte cu horha bangin a ranter a thianter hnu ah Jesuh Khrih tho ṭhan nun cu kan nan nun a si ti a kan hrawm i cucu thlarau in kan theih i kan cohlan ri bakin zungzal miding mifel kan si hmelchunhnak kha Pathian nih kan chungah a thiang thlarau cu a chiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cu thlarau a chiami thawng cun Pathian thlarau le kan thlarau, Khrih thlarau le kan thlarau cu hmun khat ah ai fonh ṭhan tikah Pathian cu ka pa, ka pa tiah au khawhnak a kan petu zong cu cu thlarau ṭhiamṭhiam cu a si tiah Rom dal riatnak ah a chim. Cucaah van kan va kai khawhnak ding i miding le mifel kan sinak cu lenglei tuahsernak si hmasa loin zumhnak ruangin zumhnak thawngin Pathian nih a thiang thlarau in a kan hmelchunh cang i cu a kan hmelchunh cangmi cu zungzal ca a si i cucaah kei ka caah cun nun hi Khrih a si. Atu kan nun i kan ṭuan kan tuah i kan i tinhmi zong hi kan i hmuitinhmi zong hi Khrih sunparnak caah a si ti kha si. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah hmuitinh neihmi le neih lo, tinhmi a neimi le a nei lomi hna nunning karlak hi ai hlat ngai ngai. I tang ka van chim te lai i hi thil ah hin a ti ka tlam a tling cang ti zong a si lo. Ka tling cang ti zong a si fawn lo, sihmanhsehlaw a ka ngeitu Khrih kha a si cang caah cu thil cu a ka, ka ta si khawhnak hnga ka zuam lengmang. Zeizong vialte hi tlamtling tein ka hngalh dih i zeizong vialte hi ka tlinh dih cang ka tinak zong si lo ti. Sihmanhsehlaw a ka ngeitu kha Khrih a si i cucaah ka caan dihlak siseh, ka fimnak dihlak siseh, ka fiamnak, ka thiamnak dihlak siseh, nun cu Khrih a si i nun zong cu amah ca hman ve ding hi kai tinhmi a si i ka tlinh khawhnak hnga hmailei ah ka tli lengmang e ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Tinhmi a neimi le nei lomi karlak hi a si ahcun minung pakhat a hlawh a tling maw tling lo ti hi zeitindah kan tah hnga ti ka van ruat sih law. A saya peng cu a hlawh a tling bak ti bantuk, a a hlawh a tling lo ti bantuk, a anih kha a hlawh a tling, anih kha a tling lo ti bantuk, annih chungkhar kha an hlawh a tling tling lo timi kha a ngaingai ti ahcun zeiindah kan tah lai ti ahcun hlawhtlin le tlin lo hi tinhmi neih le neih lo dai thokmi si. Tinhmi a neimi an i tinhmi te kha tlam an va tlinh khawh ahcun hlawhtlin tiah kan auh. Tinhmi an phak lo a si ahcun hlawhtlin lo tiah a tawinak an auh si ko. Tahchunhnak ah tlik ai zuammi nih khan tlik ai zuammi nih cun an i tinhmi kawltung phanh hmasa cem ding kha ai zuammi dihlak nih i tinh si. Cucaah minung tampi an tli i cu an i tinhmi kawltung an i tinhmi ah khan a phan hmasa cem tu kha pakhatnak, pahnihnak, pathumnak a phanmi kha pathumnak tiang laksawng a um a si ahcun pakhatnak, pahnihnak, pathumnak tiang an phan i cu lakah a hlawhtling cemmi cu pakhatnak kha si le pakhatnak si an i tim cio i kha a si ahcun hlawhtling kan timi cu tinh ning in a um khomi kan ti lai cu. Tinhnak hmun a phanmi kha hlawhtling a si le na nun ah na hlawhtling maw tling lo timi cu tinhmi na neih ve lo ahcun, kawltung na neih lo paoh ahcun hlawhtlin ding le tlin lo ding chim awk a um lo. Cucaah cun minung pakhat a phan hmasa cemmi cu a hlawhtling bik kan hei ti hnga i pakhatnak, pahnihnak, pathumnak laksawng an hei pek hnga. Pahnihnak pa zong cu laksawng a hmu ve ko. Asinain hlawhtlin kan fian khawhnak hnga pahnihnak pa nih khan a pakhatnak cu ka si bal lai lo, pahnihnak tal cu kai tinh a ti, pahnihnak a si ahcun hlawhtlin bak si ve. Pathumnak pa nih pathumnak ai tinh i pathumnak si hlawhtlin bak si ve. Asinain pakhatnak ai tinhmi pa nih pahnihnak laksawng a hmuh man ah pakhat ah a hmuh lo ahcun a ngaingai cun ai tinhmi taktak hlawhtling thlu lo tinak si cu. Cucaah cun kan nun ah hin tinhmi a neimi le a nei lomi chungkhar kan nunning siseh, pumpak kan nunning siseh, Khrihfabu in kan nunning siseh, tinhmi kan nei lo paohpaoh ahcun hlawhtlin le tlin lo timi kha um kho lo. Tukum cu kan Khrihfabu cheuhra cheukhat kan hlawhtling ngai kan timi cu zei kan i tinhmi nak tam deuh kan hei ne khin hlawhtlin kan hei ti ko cu. A si ahcun Paul nih ai tinh cemmi le Filipi khuami hna zong thazaang a pek cemmi hna cu zeidah a si ti ahcun hi rian ṭha a thawktu Pathian nih a rak ti lengmang mi kha a ṭha cemmi cu Pathian, cu i a ṭha cemmi a kan tuahpiakmi cu khamhnak, cu khamhnak thawngṭha midang sin i midang nih an hngalh khawhnak hnga midang sin i chim i phuan i thazaang i ṭuan i neihchian i tel kha cucu kan kawltung le kan hmuitinh hrimhrim a si awk a si a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu a nung le nung lo timi hi zeidah an tah ti ahcun zeitluk in dah thlarau tlau rian ṭuannak, thlarau tlau tlaihnak ah rian an ṭuan, thlarau tlau tlaihnak ah zeitluk in dah an i pek ti kha Khrihfabu a nung le nung lo tahnak pakhat si. Chera cheukhat le thawhlawm tam cem chuah paoh a si lo. Cucu thlarau mi hna nih an i tinh zungzalmi le an hmuitinh zong a si caah cu hmuitinhmi a fian ahcun cu rianṭuannak chungah harnak maw, thongthlaknak maw, ngaihchiatnak maw an ton zongah in khawhnak thazaang a chuahter cu nih cun. Tahchunhnak ah inn a nei rih lomi chungkhar nih a kha fale hna zeizong siseh law kuli kan ṭuan lai i kum hnih chung he tiah kan i hne lai i kum thumnak ah cun inn kan caw ve hna lai aw tiah an i tinh ahcun kha kum hnih chung rian an ṭuannak ah khan he ti an i hne kho. An thazaang a dit zongah aw inn te pei kan neih ve te lai cu tiah an i tinhmi nih khan ruahchannak a pek hna i an caan kha man nei tein an hman i cu an i tinhmi kawltung lei an tliknak ah an tha a bat maw an tha di maw harnak an ton zongah tinhmi an neihnak nih khan thazaang thar a pek tawn hna ti. Tinhmi a neimi le nei lomi karlak cu chim ding tampi um hi. Tinhmi a neimi nih cun an caan kha a hman zia an thiam. Zeitindah an hman? Cu an i tinhmi chungah an hlawhtlin khawh nakhnga an caan kha a ṭhen zia an thiam tawn. Le nikhat ah hin nazi hi 24 a um. Nikhat ah nazi 24 a um i Pathian nih mikip sinah ai khat bak in laksawng a kan pekmi cu caan hi a si. Nazi 24. American Tamara Donald Trump a si ah Joe Biden a si ah England siangpahrang a si ah nazi 25 a chap lo. Nazi 24 bak a pek ve. Hleitang i tarawng sa awk hlawh kutdawh pa zong a sia fak tuk le ni hi cu rian zong a ṭuan hlei lo le caan a herh lo tiah nazi pakul lawng a pe hlei lo. Zeitluk sifak cem siseh, mihrut in mifim bik tiang siseh, Pathian nih ai khat bak i a kan pekmi caan cu a kan pekmi laksawng cu caan hi a si. Cu ni khan ah nazi 24 si. A si ahcun kha nazi 24 cio cio a neimi minung kha zei ruangah dah sifah le rum ah siseh kan i dan tuk. Zei ruangah dah minthan le than lo ah siseh kan i dan tuk. Ha. Cu nazi 24 cu tinhmi nei tein kawltung lei tinhmi nei tein hman zia a thiammi nih cun cu nazi 24 tam deuh a mang thiammi paoh kha mi lianngan le mi hlawhtling an chuak ko. Asiahcun Paul nih an chawva le an neihchia le an caan kha te anih nih khoika dah ai tin tiah cun Khrih thawngṭha phuannak ding le Khrihfabu zohkhenhnak ding le khamh lomi hna nih khamhnak an co i khamh ciami hna thlarau i cawm ding kha ai tin pengmi a si caah cu kawltung lei cun ka tli tawn ee a timi si. Ka chim ve tawn i nazi 24 cu hmun thum ah ṭhen seh law nazi pariat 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 a si lai i nikhat ah hin kan taksa i cawmnak caah hin nikhat ah nazi pariat peng rian ṭuan sih law kan si fak bak lai lo a fiang le ka chim ve tawnmi cu Kalimiu hi ka umnak a si caah maw si ka chim tawn i Kalimiu tluk i a rummi hi ka thei bal hna lo ka ti. Kalimiu cu kan rum tuk ka ti an khuaruah har tuk i ziah sia peng Kalimiu cu an rum kan theih ṭung lo. Sifak ngai cio ko hna kha teh nikhat ei nikhat kawl cio hrawng hrang pei kan tam ko kha an ti le Kalimiu kan rumnak cu ka te tuak hmanh u. Chungkhar ah hin pawcawmnak ca i rian a ṭuantu hi pakhat lawng hna si cu. Kalimiu ne ahcun lo a neimi lebang nih cun chungkhar pa bik nih lei leikuang a thuan le lei a thuan le June thla le July thla thla hnih hmanh tling lo thla khat le cheu a thuan le November thla an ah thla nih cucu pakhat nih nikhat ah nazi pariat si lo mu. Cu a ṭuan bakmi cu chungkhar pakhat a ṭuanmi kha minung pasarih pariat hna nih kum khat ah khan ei cawk lo. Kan rum ning tuak manu. Ramdang cu kum 18 a tling cangmi cu nikhat ah nazi pariat ṭuan si i pahra hna an ṭuan tuk ka chim bantukin ṭuan lo le ei lo ti khing bak si. Asinain kannih cu pakhat nih a ṭuan bakmi kha chungkhar dih lang nih kan hei ei ko cu. BA dih mi pepi phone top up man nu nu le hal rih mi hi kan tampi ko cu rian ṭuan bak lo mi. Ka chim nu cu caan hman timi ah khan nazi 24 kha pathum pathum in kan ṭhen ahcun minung pakhat nih a taksa pawcawmnak caah hin tinhmi nei tein rian ṭuan seh law nikhat ah nazi pariat peng rian a ṭuan ahcun a si a fak bak lai lo ti a fiang. Pahnihnak a si ahcun taksa rian ṭuan um rih ah kan cu kan rian ṭuan caan a sau le tiah pahra zong hei ṭuan ko seh. Kha cu pariat pariat kan ṭhen caah a si ahcun a taksa ngandamnak ding caah hin ti nikhat ah zan khat ah minung pakhat nih nazi pariat ai hngilh i a i ahcun a ciam ai a ṭhi bak lo ti si. Doctor te lam cun na nazi paruk a za an hei ti ko cu mu. Asinain rian ṭuan mi kan si le kan tha ba deuh kan ti si le kha pariat cu ni zan kan nazi pariat kan i tha lo kan ti si le ihnak caan ah khan nazi pahra hei hei chia si. Rianṭuannak caan ah nazi pahra hei chia si nazi pakul. Nikhat nazi pali a tangmi kha nikhat ah na thlarau caah Bible ca relnak le thlacamnak caah nazi nazi pali cu nikhat ah hmang lengmang seh law kan thlarau mi tuk lai. Atu kan sin kan si hrimhrim lai lo. Thlarau thei zong kan tlai ko lai. Mi nih cawntlak mi nun zong kan nei ko lai. Asi ahcun nikhat i nazi pali lengmang cu zeitin ah Pathian ca pek cu a har tuk te kan ti ahcun lu hmu i a ummi caah nazi pahnih chia si. Pali chungah khan nazi pahnih kan chia lai i nazi pahnih a tangmi kha nikhat ah Bible ca relnak le thlacamnak ah nikhat ah nazi pahnih lengmang cu hmang selaw thlarau ah hin kan niam lo hrim ti kan theih ding si. Asinain zei ruangah dah cu nazi pali cu sorry nazi 24 cu zei ruangah dah man nei lo ngai in kan hman peng tiah cun tinhmi kan neih lo caah si ko. Tinhmi a nei lomi caah cun um hna har i li hna a leng i tinhmi a nei ve lomi caah cun caan hnai chun hnai a sau i asinain tinhmi a neimi caah cun an thlarau caah maw an pawcawmnak caah maw zeizong tila siseh law cu an i tinhmi lei in kawltung lei tlaih in a tli pengmi caah cun caan hi an i tha lo. Cheukhat ca i caan a hei tam ning le cheukhat ca i caan an vai that ve lo ning hi ruah har taktak si. Cucu zei in dah a neih tiah cun tinhmi neih le neih lo kha si ko. Cucaah ka chim lengmang tinhmi nei tein khua kan sak ahcun Pathian rian ṭuan kan timi zong hi a lam a um ti ka chim lengmang. Ramdang ah kan phan, Australia kan phan, America kan phan, Europe ram ah kan phan. Chungkhar pakhat nih missionary pakhat thlah hna cu a fawi lo. Mah pumpak pakhat nih missionary pakhat thlah hna cu a fawi lo. Am amah belte cu tinhmi nei tein rian kan ṭuan ahcun voikhat lah kha kan thoh paoh ah zarh ni ah voikhat lah kha nan thoh tawn ko kha. Lah kha voikhat nan thoh paoh ah dollar fang hra te kha aw hi cu ngakṭah caah hi cu thawngṭha karhnak caah tinhmi nei tein voikhat lah kha na thoh paoh ah dollar fang hra maw dollar 20 te maw khong la su bu tuah law Cu voikhat la kha na tho i dollar fang 20 te, fang hra te na sanhmi nih khan na leiba chamnak an dawn lai lo, na bil peknak zong an dawn hlei lai lo, an ṭamter fawn lai lo i an sifahter fawn lai lo. Cuti te cun khati te na khon lengmang mi kha kum khat ah zali zanga a hong phak ahcun cu dollar zali zanga cu atu le bang cun Kawlram ah van kua hmanh tam tuk a chuak cu. Curuangah tinhmi nei tein a lam kan kawl ahcun unau pathum a ummi nih dollar fang 20 cio kan thawh ahcun unau pali a ummi nih kha thlakhat ah 50 cio kan thawh lai kan ti ahcun ting hnih ting thum a si le cuti te cun Pathian rian thawngṭha karhzainak zong hi tinhmi nei tein kan tuah ahcun a ṭuan kho kan si ti hi ka chim lengmang si. Cucu Paul nih ai thihpi bakmi, thong zong ai tlakpi mi, Kawl tung lei thli in ka thli lengmang e, a ti lengmang mi zong cu cu rian te cu a si ko ti kha si. Kha hleithumnak ka u le ka nau hna cu thil cu ka phan cang tiah ka ruat hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw thil pakhat ka tuahmi cu hnulei thil kha philh i hmailei thil bat i zuam kha a si. A ṭha tuk. Kai tinh pengmi cu a ti. Ka tlinh cang ka ti lo i Jesuh Khrih zohchih in kai tinh pengmi thil pakhat cu zeidah a si tiah cun hnulei thil kha philh riangmang in hmailei thil kha zoh i dawi i ṭuan kha a si. Hnulei thil kan hlawhtlin cangnak khi hmailei hlawhtlinnak kawltung lei a kan phakpi tu dingah dawnkhan cemtu cu hnulei kan rak hlawhtlinnak khi si. Mi cheu cu a liam cia caan i kan hlawhtlin cangnak kha kan philh kho lo le. Champion ka rak si, pakhatnak ka rak si, Pathian mi hman ka rak si. Mizaw thla an rak cam hna, mizaw an rak dam ti bantukin a liam ciami hnulei thil kha phil ti loin hlawhtlinnak ah i ruah peng i atu ah zeidah ka si ti ruah ti lo. Hmailei zongah tinhmi nei ti lo i um kha Paul nih ka duh lo i a ti. A hlan ah Pathian nih zeitluk dah a rak ka hman ka buai lo ti. A hlan ah zeitluk dah ka rak hlawhtlin ka buai lo ti. Atu i kai tinh pengmi le ka buai pengmi cu a hlan i Bawipa nih a rak ka hmannak le a hlan i ka rak tuahmi vialte kha philh i atu in hmailei ah zeitluk in dah Pathian ca kar ka hlan lai, zeitindah Pathian mi man ka si lai, khoika zawn ah dah san ka tlaih lai ti hi kai tinh pengmi le ka philh bal lomi thil cu a si. Pathian min thangṭhat siseh. Kannih cu a liamcia kong hi kan philh kho lo e. A liamcia kan minthannak, a liamcia i Pathian mi hman kan sinak, a liamcia i thlarau mi kan rak sinak kha nihin ni ah kan chim peng le atu dirhmun ah kan phan hoi ṭung lo. Hmailei tinhmi le kan neih hoi ṭung lo ahcun a poi taktak mi si. Cucaah ka chim zungzal mi cu a liamcia kan rak hlawhtlinnak khi hmailei kan hlawhtlinnak dingah dawnkhantu a si. Zuamnak tete he ka zoh ve tawn i a ruah zong ka ruah ve tawn i atu caan le hmailei caan a biapitnak kong kan fian khawh nakhnga Tahchunhnak ah idol ti bantuk ah khin hlasak an i zuam i a competition zuamnak an tuah poah ah khin tahchunhnak ah pakhat te ka philh khawh lomi te cu Mizoram ah hlasak idol idol an tuah i zuamnak cu ahcun pahranak hrawnghrang te a simi pakhat kha hlawhtling lo kan hei ti hnga cu. Asinain an vai zuam i a van dih bak i pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, pakhatnak a lami nu kha cikhat a hong lar ngai hlawhtlinnak a hmu i asinain kum li kum nga a hong rau i kha cu nih cun a chim peng dingmi cu cu lio kum ahcun hlasak zuamnak pakhatnak ka si ti kha chim peng dingmi si. Asinain let's see kan ti lai cu a caan hmanmi kha ṭha te a hman ti lo ahcun pakhatnak a sinak tiang lawng a dong i pahranak a simi nu te kha a hlan kong kha phil i hla sa peng i ai zuam peng i a donghnak ah kum hnih thum a hong rau ciammam cu Mizoram idol zuamnak ah laksawng a la bal lo nain Mizoram TV hlasa ah a hla an thim cemmi le laksawng a hong dong ṭhanmi le nihin ni zongah philawk hong ṭha lomi ah hong chuak ṭhan ko. Cu zei ruang dah ka chim duh? Cheukhat cu voikhat kan hlawhtlinnak pi le Pathian nih a rak kan hman cangnak le crusade ma cu ka tuah cang, ka thlacamnak ah mizaw ma cu an dam cang va ti khi si lo. Cunak cun Paul nih liamcia thil kha philh in Pathian nih a ka kawh chan kha ka phan sual lai lo tiah kawltung lei tlaih in ka tli i midang kha tlik zuamnak ah a sawm lengmang ṭung in keimah kha hlawtmi ka si sual nak hnga lo ka thawng tikah hin thli sawsawh ka thawng lo i keimah le keimah kai thawng ti. A ṭha tuk e. A si ahcun kei hi teh kai tah tawnmi cu ka hlawh a tling maw tling lo ti kai tah tawn ve. A si ahcun midang zong nih an kan tah lai i a evangelist lakah cun a hlawhtling pawl si an ti lai. A cheu nih a tling lo si an ti lai. A cheu nih cun a maw motor nei maw inn ṭha nei maw ti bantuk ramdang ah kal maw ti bantuk zong an tah khawh men. Asinain khakha kei nih tahnak ah ka hmang lo i ka hlawh a tling maw tling lo ti cu zei in dah kai tah ti ahcun Pathian caah Pathian ram caah zeidah kai tinhmi a si ti kha si. Cucu kai tinhmi cu ka phak khawh ahcun hlawhtling ka si lai i ka phak lo ahcun tling lo ka si lai i cucaah cu kai tinhmi cu nihin ni tiang ka dawi cuahmah ve. Zakai tin cami cu kai cu tinhmi nganpi le minthangpi va si le mirumpi si zong kai tinh bal lo ve. Pathian nih a ka pekmi thawngṭha hi miphun kip sinah siseh chim le phuan i ca in ṭial i macuza macuza ka nun chung tal ah cauk macuza tal in ṭial man ning hi tiang tal cu chim man ning tiah keimah le ka thlacamnak zawn te ah khan mah cucu ka tuah man a si ahcun vawlei cung i ka nunnak a va dih tikah khin hlawhtling ngai in ka thi ka ti ve ko lai. Ka tuah khawhmi rian tuah manh loin ka thih tak ahcun hlawhtlin loin thih si ko. Zei ruangah? Hlawhtlin le tlin lo cu kan i tinhmi tuah man le tuah man lo, kan i tinhmi phak le phak lo ah a kal ka timi kha si. Hleilinak, cucaah kawltung lei kawltung lei ah cun laksawng hmuh awkah khan ka tli i cu laksawng cu Pathian nih Khrih Jesuh thawngin cunglei nunnak i a kan kawh hi a si. Cucaah Paul te hna lamkaltu hmasa hna nih cun thawngṭha bia chim i cunglei bakin thawngṭha bia chimtu ah kawh an si i cu thawngṭha bia ruang i thongtlak te hna, thawngṭha bia ruang i nunnak pek te hna, thawngṭha bia ruang i Rom siangpahrang nih chiandeih khur ah thlak hna i mei khangh te hna kha zeitin an rak ruah tiah cun thluachuah nganpi ah an rak ruah i lawmhnak an rak chim i maw Pathian ka Bawipa Jesuh nangmah thawngṭha chim ruangah tem ing tlak hi na ka ruah ve mi hi kai lawm tuk tiah thluachuahnak nganpi an rak ruah i hlawhtlin an rak i ruat. Zei ruangah dah hlawhtlin an rak i ruah? Jesuh Khrih ca i nun pek ding cu an hmuitinh a si caah. An hmuitinh cu Jesuh Khrih ca i nun pek a si caah Jesuh Khrih ca i an nun an pek pa cun kan hlawh an tling ti le law tein lung nan che an thi ko. Meiphu a lungawi tein an nunnak a liam ko. Asai kan hlawhtling lo an ti lo, kan hlawhtling an ti. Zei ruangah an i tinhmi si ta. Cucu cunglei in Pathian nih kan kawhmi a si i zei ruangah vulei thil kha an i ruahchanmi si lo i cunglei thil le van sunlawinak kha an i ruahchan caah nun hi Khrih a si an ti i caan saupi vulei ah nun kha an i tim hlei lo. An nun chung te tu kha tinhmi nei te le Pathian sunparnak le Jesuh nih a kal a kawhchannak kha ṭuan manh ding kha an thlacam hla a si tawn. Ai dawh tuk. Hleinganak, kannih thlarau lei in nutling patling a si cangmi hna nih cun hitihin kan lungput ning cu a si awk a si. Kha. Kannih thlarau lei ah kawltung lei tlaih in a tli i hnulei thil kha philh in vulei thil kha ruahchan loin cunglei ah i ruahchan i cuticun nun hi Khrih a si ti ai fiang i thlarau lei ah nutling patling a simi hna nih cun a ti. Hitihin kan lungput ning cu a si awk a si. Asinain ruahning phundang a ngeimi nan um ahcun Pathian nih cucu an fianter ko hna lai. A zei a si hmanh ah atu tiang ka zulhmi phung ningin hmailei ah kal kho usih. Filipi khuami hna kha thawngṭha a chim hna i cu thawngṭha biatak cu an zum i an cohlan i van sunlawinak an i ruahchan i Pathian lungtonnak cu Moses nawlbia zulhnak thawngin si loin zumnak thawngin a si ti an hngalh hnu ah Paul hi ka chim lengmang i tuan dah zong ka chim cang i Paul hi thonginn chungah siseh leng i a um ah siseh Paul nih a nunnak ah a ruah i rawlei chung pil loin Zan i merem loin a tuah pengtu cu zeidah a si tiah cun Khrihfabu zumtu zawn a ruah tuk caah hin si. Cawnpiaknak hmaan lo a lu paoh a lungre thei. Cu cawnpiaknak hmaan lo nih cun Efesa khuami hna kha, Korin khuami hna kha, Kolosa khuami hna kha, Galati khuami hna kha a rawk a rawk sual hna hnga maw ti bak khi si. Zeidah ka din lai, zeidah ka ei lai ti lei a si lo. Cucaah cun Paul zei a ti? Cucaah tu i kan i ruahmi le kan kalpimi le kan zumhmi le kan i tlaihmi hi hinak thil ṭha le hinak fek deuh thil cu a um lo caah hitining hin ruahnak dang nei lo tein kal ko hna u sih ti kha fial duhmi hna a si. Hleisarihnak Ka u le ka nau hna, ka nawl cawn hi i zuam ko u. Zohchunh awk ṭha nan caah kan in chiahpiak hna. A zulmi kha i zohchunh hna u. Thawngṭha chim vialte lak i a sang cem mi cu ka nun i cawn u ti chim ngam hi si. Ka tuah ning i cawn ning u ti chim ngam bak hi si. Cucaah Paul nih zeiti ka u le ka nau hna ti ka nawl cawn hi i zuam u ti. Zei ruangah Paul cu kan theih bangin Moses nawlbia zulhnak ruangin Pathian lungton i timh kha ka ngol i Jesuh zumhnak in Pathian lungton a si ka hngal i cu ruang i thong ka tlami ka si zong nan hngalh caah ka nawl hi cawn ko u ti. Kha thawngṭha ka chim tikah Korin le bangah cun zei ti? Rian a ṭuan liomi, facang a cil liomi cawtum cu a hmu ṭem hlah ti a um ti. Asinain Korin mi hna nanmah hi ti kan rian ṭuannak theitlai nan si i a chim duhmi cu kanmah thawngin Khrihfa cangmi nan si i cucaah kan theipar nan si i nanmah sinin a chuakmi thawhlawm le chawva vialte zong cu i lak ning law ei ning law a thiang ko ti. Sihmanhsehlaw cu bantuk cu kai tim bal lo i midang caah phentu ka si lai ti ka phang i thawngṭha bia hi a phentu kan sinak hnga lo ka kut bakin rian ka ṭuan hi. Cu ka ṭuanmi phaisa ka hmuhmi bak cun thawngṭha karhternak ah rian ka ṭuan. Cucu nan hmuhmi le nan theimi a si i nannih zong nih i cawn rih ko u a ti. Hallelujah. Cucaah Filipi mi hna zong nih thong a tlaknak ah chawva an bawmhnak ah lawmhnak bia chimnak kha si ka timi kha si cu. Paul nun hi ai dawh tuk i nan i zohchunh dingmi lam kan in chiahpiak ko hna ti. Zohchunh awk ṭha nan caah kan in chiahpiakmi hna a zulmi hna kha i zohchunh u. Zul dingmi lam kan in chiahpiak hna. Cucu nanmah lak zongah a zulmi tampi an um i cu bantuk nun hna cu i cawn u law hnulei thil nan hlawhtlin cangnak kha philh in hmailei ah kawltung lei aa tlin nan phak khawh cio kan phak khawh cio nak hnga tinhmi nei tein vawlei caan hi hmang ko u ti kha Paul nih a sawm lengmang mi hna a si. Thlakhat chung tinhmi um, kum khat chung tinhmi um lai, nun chung ca tinhmi siman king um lai. Tuak hmanh. Pumpak zong ah siseh, chungkhar zong ah siseh, fale kan i ruainak zong ah siseh, Khrihfabu zong ah siseh tuak u. Cucu zarkhat ca kan tinhmi, tu zarh ah cu bantuk cu bantuk kan ṭuan lai, thlakhat ca tinhmi, kum khat ca tinhmi, tu kum cu hitin kan si lai i hmai kum cu kan tuah lai ti bantuk tinhmi nei tein caan a hmangmi hna kha cu thlarau lei cu chim lo taksa lei zongah an ṭhangcho deuh hrimhrim lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in thlarau lei ca zongah siseh, a tu thla chungah cun cauk pakhat tal ṭial hnik ning ti bantuk maw? Asiloah cun tu kum cu ramchung deuh ah thawngṭha chim ning ti bantuk maw? Kanmah le a thla le a zarh le a ni in kan i tinhmi tete planning kan suai i cu kan suaimi te cu a tlin khawh nakhnga hmailei ah kal kha kan fialmi si. Kum hlun a hung dih dengmang cang i Pathian thawngin ral le rai lakah October thla kan van dih lai, Christmas kan hong lai ṭhan cang. Le kum hlun kan van hman dih i a dih bak khin ka diary ka kau tawn i ka thlacammi Bawipa nih a ka let maw let lo ti khi ka zoh ṭhan tawn. Thla cu Pathian sin cun voi tampi cu ka va cam lo le halmi tampi zong ka va nei lo le asinain kai tinhmi cu thawngṭha karzaiter khawhnak thawngṭha chim a va si ah kha cun ka ṭial tawnmi cu zei a si tiah cun tukum crusade ah ka sawmmi hna sinah ka kal kho viar maw? Zawtnak ruangah ka ṭulṭhual min um maw? Ti bantuk. Cu bantuk cu bantuk thlacam an ka cahmi thla ka campiakmi hna kha zeidah lawh ti kha kum hlun a van di bakin ka zoh ṭhan tawn i aw Pathian nih a rak ka pek a si ahcun tu kum ka thlacam a hlawhtling ka ti ko. Kha hlawhtling cu bantuk in a kal cu. Asinain mi cheu cu thla kan cam le tu em in kan cam le Pathian hei kan pek lo zong a si le kan hnabei hei dong ṭhan le ane hnu ah ka hlawhtling le tling lo ti zong hi tuak ṭhan lem ti lo khan kum kan hei liam ko le cuti lengmang cun a kalmi kan um. Cucaah zarhkhat ca tinhmi, thlakhat ca tinhmi, nun chung ca tinhmi ti bantukin kawltung lei ah hin tli ko hna usih law timi te kha Paul nih seherh taktak na chim zungzal mi si. Hleiriatnak hihi hlan ah voi tampi kan chimh cang hna i atu ah mitthli he ka nolh rih. Mi tampi cu an nuncan nih khan Khrih vailamtah ral ah a canter hna. Ti ko hi. Hi hi voi tampi kan chim cang hna ti. Cucaah cun ti mi tampi cu tinhmi nei loin thlarau ah tinhmi nei loin taksa zongah tinhmi nei loin nun cawntlak zong nei loin khua an sak caah an nunzia nih khan mi tampi cu zeiti vailamtah ral ah a canter hna ee. Vailamtah ral. Cucaah nifatin kan nunning hi thawngṭha bia he hin ai rem maw? Kawl tung lei pan in kan tli maw? Bawipa nih a kan kawhhnawh chan cu kan banh maw? Cuka lei ah kan kal maw ti hi mitthli he kan nawl hna ruat rih u. Zeicahtiah mi tampi cu aw cu an nuncan ziaza nih cun dawhaw vailamtah ral ah a canter hna cu. Annih cu hell ah an tla ko lai. Zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha si ko i ningzak awk a simi thil kha an i phorhlaw i hi vawlei cung thil lawng kha an ruat ti. Annih cu Pathian kha an hngal lo i a ti. Annih cu hell ah an tla ko lai, zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha a si i an Pathian cu an pawppi kha a si i nifatin an nunnak taksa lawng an ruat i taksa lei ah cun tinhmi ṭhaṭha zong an nei ve ko lai. An sipuai zong an hlawhtling ko lai. Asihmanhsehlaw thlarau lei ah tinhmi zong an nei lo i thlarau lei ah zeihmanh an ruah lo caah annih an co dingmi cu zungzal hremhmun cu si ko ee. Acu chinchap ahcun a ti. An nunzia ṭhalomi ningzak awk thil thlarau lei i van ruah ahcun ningzak ngai awk a simi thil hna kha phorhlawtnak ah an hman lehlam ee. Hmm. Cang kulnak Sihmanhsehlaw kannih cu vancung rammi kan si i kan khamhtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngang ngan ngai in kan hngah ko. Ti. Sihmanhsehlaw kannih cu ti Khrih nih a thisen a kan tlanh i Pathian fa kan si melchunhnak kan chungah a chiah i Cu khamhnak thawngṭha cu mikip nih an co khawh nakhnga chim le a rianṭuan le a ca i pumpek le harnak tuar cu kan i tinhmi a si. Kan i ruahchanmi cu vulei cung thil kha si lo i vulei ah kan um nain vancung rammi kan si i kannih nih kan ruah zungzalmi cu vancung thil khi kan ruahmi si. Ṭha tuk. Hakha ah voikhat cu Siahrang Bik Ceu he kan i tong i ai daw ngai mi kan si Siahrang Bik Ceu he khin ka pa te kha au tawn i ka pa tu lio hi zeihme na tuah ka ti le bia cu thiam tuk ko ni khi cu zeihme na tuah ka ti le zeihme kan tuah la nang le kei nih zeihme kan tuah tawn a hei ti le crusade hna tuah le si ṭheo la ka ti le Crusade hlam na nei ka ti le aw hum crusade ka nei ko me cu zei hme kan tuah la khan nih cu vei aw zia zei hme na tuah ti hal ding zong si lo kan tuahmi le kan ruahmi cu a fiang ko e hei ti le kan ni cu Khrih tama kan si ko le a ti Khrih tama cu zei hme si ka ti le zia Khrih tama cu na fian lo nei ngan ji tama timi cu ti nei ngan ji tama timi cu nei ngan ji kong a ruat pe nge ruat lo ya um kho bak lo hi zei bantuk caan zong i nei ngan ji ruat mi khi nei ngan ji tama an ti hna ti Sipuayi tama timi cu sipuayi kong lo te a tuak hi a hlawk maw hlawk lo ti a tuak hi zei bantuk sipuayi dah ṭha lai zei bantuk sipuayi dah ṭha ti ruat i sipuayi kong lawng te a ruat pengmi khi sipuayi tama an ti hna ti hmaan mi si cu mu zu tama timi cu ti Zu lawng te ruat i zu ding lo i a um kho bak lomi zu kong lawng te ruat i zu a din poh ai nuam pengmi kha zu tama ti si ti. Nang le kei hi Khrih tama kan si ti. Jesuh Khrih kong lawng te kan ruat i thawngṭha lawng te kan ruat i zeidang zong tuah ve lo ṭuan ve lo thawngṭha lawng te ruah i thlarau kong lawng te ruah i cu lawng te a chim pengmi cu hme Khrih tama cu kan si ko cu ti le a bia he thiam bak ka ti le aman cu chimmi kha cucaah Paul nih Filipi zong ah zei ti kan nih cu a ti Vawlei ah hin kan um i kan ke nih vawlei lam ko nain ti vancung ram mi kan si le ti kan ram kong lo te khi kan ruat ti ma umnak ram cu mu kan ram kong lawng te kan ruat i vancung ram mi kan si i kan i ruahchan mi kan Bawipa Jesuh Khrih a rat lai nak te kha kan hngak i cu a rat hlan te ah cun a kan fialmi thawngṭha karhter rian cu kan i hmaithlak i kan kawl tungah kan chiah i cu kawl tung lei panh cun kan tli peng i cu Jesuh a rat lai nak ding le kan sunparnak ding cu ngang ngan ngai ngai in kan hngah e ngang ngan ngai ngai ti ngang ngan ti holh te tha ngai kan kan holh te fiang ngai hi ka chim tawn hi ngang ngan ngai ngai in kan hngah Falam holh na cun kan hngak hlap zet ti khi si ko lai ngang ngan timi te hi ka duh ngai hi zeidah tiah cun zei thil vialte hmanh khi ruat ti loin cu lawng te nih cun kan nun hi a uk dih ti khi si hi holh te hi ka uar ngai caah what study ka tuah i ah ngaih nuam lo ah cang hlah seh law Catialtu pakhat Baibal hrilhfial a bang nih cun hi cafang te ngang ngan timi khi zeitindah a fianter tiah cun kan zunpi kan paw na ṭhat lo i kan zunpi a van chuah i pawngkal kan duh tuk i pawngkalnak hna a lawn ṭung lo i kan hngah na i kan ruahnak vialte kha ka dang zeihmanh a um khawh ti lo i mah kha kong lawng te kan ruahmi bantuk khi a si a ti. Cucaah Paul nih zeiti kannih cu vancung rammi kha kan si i vawlei kan um nain vancung rammi kan si i cu kan ram kir ding lawng cu kan i ruahchan i cucaah cu kan Bawipa Jesuh Khrih khamtu a langh lainak cu ngang ngan ngai in kan hnga i zeidang thil mah hi kan ruat kho lo i cucu zeitindah tlam ka tlinter khawh lai ka chim cang ka phuan cang ka theih viar cang kan ti lo hnulei thil kha philh in hmailei thil cu kan dawimi a si ti Pathian min thangṭhat si ko seh kan sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo khamhbawi a langh ṭhan te tikah amah bang kan si lai ti ka cucu cucaah cucu Johan zong nih a rak hngalh i Biathlam ah fiang tein vancungmi nih a hmuhter caah Johan zong nih Johan cakuat a ṭialmi cu ngai manu Pathian nih hin zeitluk le kan dawt ti ahcun kannih a sual komi misual hna hmanh kha a fa tiah kan kawh ti. A fa tiah kan kawh i a ti. Zeidah a pe? A kan kawh lawng hmanh si loin a si in kan si hrimhrim a ti. Cu hnu ah zeidah a pe? Sihmanhsehlaw ti. Zeitluk in dah kan sunpar te lai ti kha a lang rih lo. Vancung rammi kan si a fiang, Pathian fa kan si kan i fiang, sihmanhsehlaw zeitluk in dah kan sunpar te lai ti cu a fiang rih lo i cu kong lawng te cu kan ruat i ngang ngan ngai in kan hngah sihmanhsehlaw a fiang bak mi cu cu tikah cun amah bang kan si ve te lai. Pathian min thangṭhat siseh. Amah cu zei thihnak tei lo, thlan nih a tei lo, sual nih a tei lo, zeizong vialte uktu Khrih bang kan si lai i cu a uknak chungah cun kan i hrawm ve lai i amah ro kan co ve lai ca amah he kan uk ṭi lai ca a fiang bakmi cu amah bantuk kan si te lai. Cucu ngang ngan ngai in kan hngah i mah cu kan phak hlan ah vawlei ah kan i tinh cemmi cu cu thawngṭha karhter rian cu a si. Cu rian cu tlam a tlinnak hnga kawltung lei panh in kan tli peng ee timi te kha si. Sihmanhsehlaw kan cu vancung rammi kan si, kan khamtu Bawipa Jesuh Khrih vancung in a rat lai kha ngang ngan nga in kan hngah kho. A der i a thi khomi kan pum cu a sunglawimi amah pum bantuk ah khan a kan thlen lai i cu tuahnak ah cun zeizong vialte amah uknak tang i a chiah hnanak ṭhawnnak kha a hman lai ti. Kha cucaah cun a der i a thi khomi kan pum cu A sunglawimi zei bantuk pum? Amah pum bantuk ah thlen lai. Jesuh Khrih kha thla nih a thawh ah khan thlarau in a tho lo. A taksa an phummi bak kha tho. Cu bantukin kannih zong muko manu an tum tikah Khrih ai hngilh ciami hna cu an phummi an taksa kha an thlarau a ra ṭhan lai i ai fon lai i anmah le an thihnak zawn ciar in thi khomi kha thi kho lomi ah a thu man khomi kha thu man kho ti lomi ah Jesuh taksa thawh bantukin kan tho ve lai i cu tikah cun zeizong vialte uktu a sinak a ṭhawnnak kha hrawmh kan si ve lai i amah he kan uk ṭi lai i cu tikah cun ka hla thar cu mah hi si lai ti. Maw thihnak na hmual khoika dah um? Maw thlan na thil ti khawhnak khoika dah um ka ti lai i thihnak cu ka sing khawh lai i ka challenge lai i thihnak nu le va kan ṭhentu, pa le fa kan ṭhentu, u le nau a kan ṭhentu thihnak cu kan tei cang lai i a thi khomi kan taksa kha muko manung bik an tum i Jesuh a rat tikah nung lio mi num ahcun mi ṭhep karah thlen a si lai i a rak i hngilhmi a thi ciami num ahcun anmah le an thihnak zawn in thi kho ti lomi pum in an tho ṭhan lai. Mah cu tuahnak ding ahcun zeidah a hman lai ti ahcun a ṭhawnnak kha a hman lai i zeizong vialte kha a ke tangah chiah lai i a uk lai i cu uknak cu kan i hrawm ve lai. Cucu kan hmuitinmi le kan i ruahchan pengmi a si i mah cu tlam a tlin khawh nakhnga a hngal rih lomi khamh lomi nih khamh an si. Khamh ciami thlarau i cawn ding hi kan hmuitinh cu a si. Cu hmuitinh lei panh cun kan tli e. Kannih zong cucu kan i tinhmi a si ve i thawngṭha chim kan thiam lo zongah peknak in maw, pek ding kan neih lo zongah thlacamnak in maw, kanmah le kan si khawh tawk tein thawngṭha a karhtertu le vulei thil lawng ai ruahchan loin vancung ai ruahchanmi kan si i kan nunnak hi a kan khamhtu Khrih caah kan hman i nun cu Khrih a si a ti khomi kan si khawh nak lai thawngṭha kan chimmi kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh. Sual ah a tlu cangmi, sual muihnak chungah um cangmi hna kha Pathian ceunak sung an luh ṭhan khawh nak hnga ding caah neihchun fapa ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak Satan fa kan sinak chung Pathian fa kan si ṭhan khawh nak hnga a nunnak tiang ui lo na kan pe i a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Fapa Jesuh Khrih a kan sual ngaihthiam a si cangnak kan theih kan hngalh khawh nak hnga kan bawm i Thiang Thlarau na kan hmelchunh hnu ah vulei ah tinhmi nei ten le Pathian sunparnak a langhter khotu kan si khawh nak hnga biatak a kan cawnpiak zungzal tu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.